Mateo caminaba solo por la orilla del río, sintiendo cada crujido de las ramas bajo sus pies. Lucía susurró: ¿escuchaste eso? Un silbido agudo cortó la noche, y Mateo se giró demasiado tarde. Su corazón latía con fuerza mientras la sombra se deslizaba entre los árboles. Intentó correr, pero algo invisible lo detuvo. Su mano tocó la bruma fría que parecía salir del río. Un lamento distante hizo eco, y Lucía gritó, señalando hacia la oscuridad donde nada parecía moverse. Mateo temblaba, atrapado entre incredulidad y miedo, mientras un segundo silbido parecía rodearlo. La leyenda de El Silbón no estaba solo en cuentos antiguos, estaba viva y buscándolo a él. Cada segundo se volvía más pesado, y la noche parecía cerrarse como una tumba sobre sus cabezas. Mateo intentó calmar su respiración, mientras Lucía temblaba a su lado. «No deberíamos estar aquí», dijo con voz baja, pero la corriente del río parecía susurrar su nombre. Cada sombra se alargaba y los árboles crujían con sonidos que parecían palabras. Mateo avanzó lentamente, consciente de que algo invisible lo seguía. La bruma se espesaba, y el reflejo de la luna en el agua mostraba formas que desaparecían si mirabas fijamente. Lucía abrazó su brazo, y el silencio de la noche se volvió insoportable. Un nuevo silbido, más cercano y escalofriante, atravesó el aire. Mateo supo entonces que no estaban solos, y que la leyenda de El Silbón no descansaría hasta encontrarlos. Los pasos que creía escuchar solo en su mente comenzaron a resonar a su alrededor. Mateo giró, buscando un origen, pero la niebla distorsionaba todo. Lucía susurró: «Algo nos está siguiendo». La corriente del río parecía acelerarse, llevando consigo murmullos que helaban la sangre. Mateo sintió un peso invisible presionando su espalda mientras avanzaba, cada fibra de su ser advirtiéndole que la leyenda de El Silbón estaba más cerca de lo que podía soportar. Intentó gritar, pero su voz se perdió entre los árboles. Un brillo fugaz entre la maleza hizo que ambos se detuvieran, el miedo paralizándolos mientras el silbido resonaba con fuerza sobre el agua. Mateo tropezó con una raíz y cayó al suelo, y Lucía gritó alarmada. Un silbido agudo llenó la noche, acercándose con cada segundo. El miedo les helaba la sangre, y cada reflejo en el agua parecía mostrar una figura que desaparecía al parpadear. Mateo se incorporó lentamente, con el corazón desbocado, y vio una sombra alta entre los árboles, moviéndose con rapidez imposible. Lucía lo llamó, pero su voz se perdió en el viento. Cada hoja que crujía era un recordatorio de que la leyenda no era un cuento. El Silbón estaba ahí, y no se detendría hasta atraparlos. Mateo tomó a Lucía de la mano y corrió hacia la orilla del río. Cada silbido se sentía más cerca, cada paso pesado sobre la tierra húmeda. La bruma envolvía sus cuerpos y las sombras de los árboles parecían alargarse para atraparlos. Mateo escuchó su propio nombre susurrado con un eco frío, y la desesperación le nubló la razón. Lucía gimió mientras tropezaban, y Mateo la sostuvo firme, decidido a protegerla. Pero en un instante, la figura del Silbón apareció frente a ellos, etérea y aterradora, recordándoles que la leyenda no podía ignorarse y que el peligro era real, inminente y mortal. Mateo y Lucía se refugiaron bajo un árbol grande mientras la bruma cubría el río. «No podemos quedarnos aquí», susurró Mateo, intentando calmar su miedo. Lucía abrazó su brazo y miró al agua, temblando. Cada sonido del bosque parecía amplificado, hojas crujían, ramas se rompían, y un silbido lejano hacía eco entre los árboles. Mateo intentó pensar en un plan, pero su corazón latía con fuerza. Recordó historias que su padre le contaba sobre el Silbón, siempre terminaban mal. La desesperación crecía, pero también la determinación de proteger a Lucía. No podían rendirse. La noche parecía más larga, y la leyenda acechaba cada sombra, cada reflejo en el agua. Mateo buscó entre las ramas caídas algo que pudiera usar para defenderse, mientras Lucía temblaba a su lado. «Mateo, ¿lo oyes?», preguntó con voz quebrada. Un segundo silbido, más cercano, recorrió el aire, y ambos se estremecieron. Mateo notó que la figura oscura del Silbón se reflejaba brevemente en el agua.
desapareciendo cuando parpadeaban. Cada paso parecía acercarlo a ellos sin que pudieran verlo claramente. Lucía abrazó con fuerza la chaqueta de Mateo y él sintió un nudo en la garganta. La noche se volvió opresiva y la distancia entre ellos y la seguridad parecía aumentar con cada silbido. Mateo entendió que protegerla sería su único propósito. Mateo se arrodilló junto a Lucía y la abrazó, intentando infundirle seguridad. «No mires atrás», dijo con voz firme, aunque su propio miedo le quemaba el pecho. Los árboles parecían inclinarse y cada sombra se movía como si tuviera vida propia. Punto. Lucía cerró los ojos, escuchando el silbido que ahora estaba más cerca, más agudo, cortando la quietud de la noche. Mateo apretó los dientes, recordando secretos familiares que nunca había querido enfrentar. El silbón no solo los acechaba físicamente, sino que parecía alimentar su culpa y su dolor. Cada instante que pasaba, sentía la leyenda arraigarse más en sus mentes, mientras la desesperanza amenazaba con tragarlos. El viento se levantó y el sonido de un silbido lejano recorrió toda la ribera. Mateo se puso de pie y agarró la mano de Lucía. «Debemos movernos. Rápido», dijo con urgencia. La bruma parecía hacerse más densa, envolviéndolos, y los árboles crujían con cada ráfaga de viento. Mateo miró el reflejo del río, pero la silueta del silbón desaparecía y aparecía intermitentemente. Lucía intentó esconder su rostro entre sus brazos, y él sintió una mezcla de miedo y responsabilidad que le hacía doler el pecho. Cada segundo era una batalla entre el instinto de correr y la necesidad de permanecer juntos. La leyenda los seguía, invisible, implacable. Mateo avanzó con Lucía detrás de él, cada paso sobre la tierra húmeda resonando en la noche silenciosa Pantopín. La figura oscura del silbón parecía observarlos desde la distancia, moviéndose como si supiera sus pensamientos. Lucía susurró: «¿Vamos a escapar?». Mateo negó con la cabeza, concentrándose en mantenerla cerca y segura. Los sonidos del bosque se mezclaban con su respiración agitada y el silbido que parecía acercarse más. Mateo recordó todas las advertencias y supersticiones, comprendiendo que la leyenda era real y que cualquier descuido podría ser irreversible. La noche continuaba cerrándose sobre ellos, cada sombra un recordatorio de que el terror no descansaría. Mateo avanzaba con Lucía a su lado, mientras la niebla parecía cerrarse aún más sobre ellos. Cada paso crujía sobre hojas húmedas y ramas rotas. De repente, un susurro atravesó el aire, pronunciando su nombre con un tono doloroso. Lucía se aferró a su brazo, temblando, mientras Mateo buscaba frenéticamente algún refugio. Un árbol caído parecía ofrecer protección, pero algo invisible lo empujó levemente. Sus ojos captaron un reflejo fugaz en el agua, una figura alta y delgada que desapareció al instante. Mateo comprendió que cualquier intento de escapar solo los acercaba más a la leyenda. La sensación de ser observados era constante, y cada sombra parecía moverse por voluntad propia. El silbido se acercaba y se alejaba al mismo tiempo, haciendo que Mateo girara constantemente. Lucía tropezó y cayó al suelo, llorando mientras Mateo la levantaba rápidamente. La vegetación parecía moverse como si respirara, y las ramas golpeaban su rostro con cada viento repentino. Mateo sintió un escalofrío recorrerle la espalda cuando escuchó un murmullo cerca de su oído, pronunciando palabras incomprensibles. Todo parecía girar a su alrededor, mientras los animales del bosque huían y el río brillaba con reflejos inquietantes. Mateo comprendió que no podían confiar en su lógica ni en la distancia. El silbón los acechaba con paciencia y precisión, esperando el momento adecuado para atraparlos. Mateo se detuvo, respirando con dificultad, y miró el río. La corriente parecía traer consigo figuras que desaparecían al instante, y cada reflejo de la luna les devolvía imágenes distorsionadas. Lucía lo miró con ojos grandes, temblando, y dijo: «Mateo, ¿qué es eso?». Un escalofrío recorrió su espalda cuando escuchó un susurro detrás de ellos, más cercano que antes. Mateo comprendió que la leyenda estaba jugando con su mente, utilizando el miedo y la desesperación para debilitarlos. Cada sombra parecía moverse con intención,
cada crujido de rama un aviso. La noche se volvió un laberinto de terror, y el Silbón los observaba desde la distancia, siempre presente, siempre implacable. Mateo avanzó lentamente, guiando a Lucía entre la vegetación densa pantoparia. Cada paso parecía atraer la atención de algo invisible. La bruma se volvió más espesa y el sonido de hojas crujientes resonaba en sus oídos. Lucía susurró: «Lo siento, no quería». Y Mateo la abrazó rápidamente para calmarla. De repente, un reflejo fugaz entre los árboles les mostró la silueta del Silbón observándolos, inmóvil pero amenazante. Compañía, grandino pero amenazante. Mateo sintió que su miedo y su desesperación crecían a cada instante. Entendió que el bosque entero se había convertido en un laberinto donde la leyenda dictaba las reglas. Cada movimiento debía ser calculado, cada respiración medida, porque el enemigo estaba más cerca de lo que podían soportar. El susurro del Silbón se convirtió en un sonido constante, rodeándolos como un eco que no podía ignorarse. Mateo sintió que cada fibra de su ser estaba alerta y cada sombra parecía tener intención propia por las manos. Parecía tener intención propia. Lucía se abrazaba a él con fuerza, mientras ambos intentaban avanzar sin perderse entre la bruma. La corriente del río parecía reflejar sus peores temores, mostrando imágenes que desaparecían si las miraban fijamente. Mateo comprendió que no había espacio seguro. La leyenda había roto las reglas del bosque y ahora los controlaba. Cada movimiento, cada respiración, los acercaba más a un encuentro inevitable con el terror que los había perseguido desde el primer silbido. Mateo y Lucía llegaron a un claro cerca del río, donde la bruma parecía aún más densa. Allí apareció Diego, con rostro grave, sosteniendo un viejo pergamino. «Mateo, hay algo que debes saber», dijo, mientras el viento movía las hojas como susurrando secretos antiguos. Lucía se escondió detrás de Mateo, sintiendo el peso de la verdad antes de conocerla. Diego abrió el pergamino y mostró símbolos y nombres que Mateo reconoció entre sus ancestros. Cada palabra resonaba como un juicio, revelando que la leyenda no era solo un cuento. El Silbón estaba ligado a su sangre. Mateo sintió un nudo en el estómago, comprendiendo que todo lo vivido hasta ahora tenía raíces familiares profundas. Diego explicó que un ancestro de Mateo había roto un pacto antiguo, condenando a su familia a la maldición del Silbón. Panduaro Carniento, mencionó a su familia a la maldición del Silbón. Mateo no podía creerlo, cada palabra resonaba como un golpe en su pecho. Lucía lo miraba con miedo, mientras las sombras del bosque parecían escucharlos. «Nunca pensé que la leyenda tocara tan cerca», murmuró Mateo. La bruma se movía con vida propia, como si la historia que Diego contaba activara la presencia del Silbón aún más. Mateo sintió que la responsabilidad de proteger a Lucía se volvía más urgente. No era solo sobrevivir, era enfrentarse a la historia de su propia sangre. Mateo recordó historias de su abuela, quien hablaba de pactos y espíritus vengativos, pero siempre creyó que eran cuentos. Ahora todo tenía sentido: la sombra, los susurros, los silbidos. Lucía abrazó su brazo y Mateo la estrechó con fuerza, decidido a no dejar que el terror los separara. Diego continuó, señalando detalles en el pergamino que vinculaban directamente a su familia con el Silbón. Cada palabra resonaba en la noche, y Mateo sintió que la leyenda lo observaba, juzgando sus pasos. La conexión familiar hacía que el peligro fuera inevitable. La leyenda no solo era un mito, sino un enemigo con memoria y rencor. El viento trajo un silbido cercano, cortante y aterrador. Mateo se giró rápidamente, entre la bruma vio la figura del Silbón, observándolos desde la distancia. Lucía gritó y se aferró a él mientras Diego advertía: «No hay tiempo. El Silbón está aquí por la sangre rota del pacto». Mateo comprendió que no podían huir. La leyenda había sido invocada por su propia historia. Cada sombra parecía moverse con intención. Cada árbol se inclinaba como si los empujara hacia el destino inevitable. La verdad había cambiado todo. No era solo sobrevivir, sino enfrentarse a un enemigo que conocía sus raíces. Mateo respiró hondo, sintiendo el peso de generaciones sobre sus hombros.
Lucía lo miraba con ojos llenos de miedo, confiando en él. Punto dedicanto, pesesía línea. Viéndome punto sentimiento me la separa en las feres, comando. Pero... Oh. Diego cerró el pergamino y susurró que la maldición solo podía detenerse enfrentando la verdad. El silbón avanzaba lentamente entre la niebla y cada paso resonaba como un latido que los paralizaba. Mateo apretó la mano de Lucía, decidido a confrontar el legado de su familia. La bruma parecía abrazarlos, y la noche se volvió un laberinto donde cada sombra y susurro los acercaba a un destino inevitable. La leyenda no era solo historia, era un enemigo vivo, conectado a su sangre y su culpa. Mateo se plantó frente a Lucía y Diego, respirando con fuerza mientras la silueta del silbón emergía de la niebla. «No te acerques», gritó, aunque su voz temblaba. La criatura parecía flotar, moviéndose sin tocar el suelo, y un silbido penetrante recorrió la noche. Lucía se aferró a su brazo, temblando, y Mateo apretó los dientes, sintiendo miedo y determinación a la vez. Cada sombra alrededor parecía cobrar vida y acercarse, y el sonido del río se mezclaba con ecos de antiguos lamentos. Mateo comprendió que debía actuar o la leyenda reclamaría todo lo que amaba y que ninguna mentira ni distracción podrían salvarlos. El silbón avanzaba lentamente, cada paso resonando como un latido que paralizaba a Mateo. Lucía gritó y trató de correr, pero él la sostuvo con fuerza. «Debemos enfrentarlo», murmuró, consciente de que cualquier movimiento en falso podía ser fatal. La bruma se arremolinaba a su alrededor, y cada rama parecía un brazo que los empujaba hacia la criatura. Mateo sintió un peso antiguo sobre sus hombros. No solo luchaba por sobrevivir, sino por romper la maldición familiar que ahora estaba frente a él. Cada instante parecía alargarse, y el silbido cortante atravesaba la noche, mezclándose con su propio miedo. Mateo tomó una piedra y la levantó frente a sí, tratando de distraer al silbón. El aire estaba cargado, y cada silbido parecía más cercano, más agudo, como si midiera su valor. Lucía cerró los ojos, apoyando su cabeza en su pecho, mientras el terror los envolvía por completo. Mateo respiró hondo y recordó las advertencias de Diego sobre la sangre y el pacto roto. La criatura giró lentamente hacia él, y un escalofrío recorrió su espalda. Cada movimiento debía ser calculado, cada respiración controlada. Cualquier error significaría perderlo todo. La bruma parecía envolverlos en un laberinto de miedo y silencio. El silbón lanzó un silbido estridente que hizo temblar la tierra y los corazones de Mateo y Lucía. Diego gritó advertencias, pero el miedo congelaba sus movimientos. Mateo dio un paso adelante, decidido a romper la maldición con su valentía y la fuerza de su vínculo con Lucía. Cada sombra parecía atacar, cada susurro cortaba la respiración. Mateo sintió que el tiempo se ralentizaba y que cada segundo podía ser el último. El silbón se detuvo un instante frente a él, evaluando su coraje, y la tensión alcanzó un punto insoportable. No había lugar para errores ni dudas, el enfrentamiento final había comenzado. Mateo sostuvo a Lucía con fuerza y gritó al silbón: «Nunca nos separarás». El silbido se volvió un rugido agudo y la bruma se agitó violentamente. El silbón avanzó, y Mateo sintió el miedo más profundo, pero también una determinación feroz con toqueos. Lucía lo miraba con confianza y terror a la vez. Cada sombra parecía empujarlos hacia un enfrentamiento final, donde solo la valentía y la unión podían salvarlos. El río reflejaba la figura del silbón, pero también la resolución de Mateo. Sabía que la noche decidiría si sobrevivían o si la maldición reclamaría todo lo que amaban para siempre. La bruma comenzó a disiparse lentamente y el silencio reemplazó los silbidos que antes llenaban la noche. Mateo respiraba con dificultad, abrazando a Lucía, mientras ambos se apoyaban contra un árbol. Diego se acercó con expresión grave, observando cómo la tensión comenzaba a ceder. El río reflejaba la luna, tranquila y brillante, pero las sombras largas recordaban que la noche aún guardaba secretos. Lucía se limpió las lágrimas, y Mateo cerró los ojos un instante, sintiendo el peso de todo lo ocurrido. La leyenda había sido enfrentada, pero el miedo y la historia de su familia permanecían presentes.
Cada respiración era un recordatorio de que habían sobrevivido, pero a un costo invisible y profundo. Mateo caminaba lentamente por la orilla del río, con Lucía tomándole la mano con firmeza. ¿Todo esto realmente pasó?, preguntó ella con voz temblorosa. Mateo no respondió de inmediato. La noche había dejado cicatrices invisibles. Cada sonido del bosque lo hacía girar, temiendo un retorno de la criatura, aunque el silencio reinaba. Diego les indicó que debían regresar al pueblo, pero Mateo comprendió que nada volvería a ser igual. La leyenda no había sido destruida, solo contenida por un instante. Cada sombra y cada reflejo en el agua parecían recordarle que el pasado familiar siempre estaba presente, aguardando el siguiente error. El aire estaba frío, y Mateo sentía cada latido como un recordatorio de la noche vivida. Lucía hablaba en voz baja sobre los sonidos que antes la aterraban, intentando entender lo que había pasado. Diego permanecía cerca, asegurándose de que no hubiera peligro inmediato. Mateo miró el río y vio su reflejo mezclado con la bruma, recordándole la fragilidad de su victoria. Sabía que habían enfrentado algo ancestral, algo que estaba más allá de cualquier explicación racional. La sensación de alivio se mezclaba con el miedo residual, y cada sombra parecía contener memorias del Silbón, como si el bosque recordara lo ocurrido y lo guardara para siempre. Mateo y Lucía llegaron a un claro iluminado por la luna, donde podían ver el cielo despejado por primera vez desde que la bruma los rodeaba. «Creí que nunca saldríamos», murmuró Lucía, abrazando a Mateo. Él la sostuvo con fuerza, sintiendo alivio y agotamiento. Diego los observaba en silencio, consciente de que la leyenda aún rondaba, aunque más distante. Mateo comprendió que la valentía y la unión les habían permitido sobrevivir, pero que el peligro nunca desaparecía por completo. Cada reflejo en el agua y cada sombra del bosque eran recordatorios de que la historia familiar seguía presente, y que su vida ya no sería igual. Mientras caminaban de regreso al pueblo, Mateo sentía que cada sombra podía esconder un recuerdo de la noche anterior. Lucía hablaba poco, apoyándose en él, y Mateo recordaba las advertencias de Diego sobre la maldición familiar. Sabía que habían sobrevivido a la confrontación, pero la sensación de vulnerabilidad permanecía. La leyenda del Silbón no desaparecía, solo se había retirado momentáneamente. Cada silbido lejano que escuchaban en sus recuerdos les recordaba que el peligro era eterno, y que la historia que vivieron aquella noche continuaría presente en cada reflejo del río y cada sombra del bosque. Mateo y Lucía caminaron por la ribera del río, sintiendo la calma momentánea, pero cada sombra les parecía sospechosa. Diego se quedó atrás, observando el bosque con cautela. Un silbido lejano recorrió la noche y ambos se detuvieron. Tensos. Mateo abrazó a Lucía con fuerza, susurrando que todo había terminado, aunque el eco del silbido les hizo dudar. La luna reflejaba la tranquilidad del agua, pero cada movimiento del bosque parecía recordarles la presencia del Silbón. Mateo comprendió que la noche no había terminado, que la leyenda no descansaba, y que el peligro podía acechar incluso cuando parecía lejano. Un nuevo silbido cortó el aire, más cercano que antes, helando la sangre de Mateo. Lucía gritó y se escondió detrás de él. Mateo miró alrededor, pero no vio figura alguna, solo la bruma que se movía con vida propia. Diego frunció el ceño, murmurando que la maldición no había desaparecido, solo se había retirado. Mateo sintió que su corazón se aceleraba y que cada sombra parecía alargarse hacia ellos. La noche estaba viva y la leyenda, aunque invisible, se mantenía alerta. Comprendió que el final de la historia no estaba en sus manos y que el Silbón siempre volvería a recordar su presencia. Mateo respiró hondo, intentando calmar a Lucía. «No podemos bajar la guardia», dijo con voz firme. La bruma se arremolinaba a su alrededor, y el reflejo del río mostraba siluetas que desaparecían si se miraban fijamente. Lucía se aferraba a su chaqueta, y Mateo comprendió que aunque hubieran sobrevivido, la historia los había marcado para siempre. Cada silbido lejano parecía un recordatorio de que la maldición seguía viva, y que el Silbón podría volver en cualquier instante. El río y el bosque guardaban secretos antiguos, y ellos solo podían avanzar con precaución y con el miedo presente en cada paso.
Lucía susurró Mateo. ¿Volverá? Él la miró con seriedad y abrazó más fuerte su brazo. El viento trajo un silbido breve y distante que hizo eco entre los árboles. Mateo entendió que el silbón no podía ser vencido, solo contenido. Cada sombra se movía con vida propia, y cada crujido de rama parecía un aviso de su regreso. La noche parecía interminable, y aunque la calma temporal envolvía el río, Mateo sabía que la leyenda permanecería, acechando y recordando a todos los que rompieran los pactos antiguos. Lucía apoyó la cabeza en su hombro, y juntos continuaron, sabiendo que la historia no había terminado. Mientras se alejaban, un último silbido resonó a lo lejos, helando sus corazones. Mateo apretó a Lucía con fuerza y miró el río, donde un reflejo fugaz parecía observarlos. Sabían que habían sobrevivido, pero la presencia del silbón no se había ido. Cada sombra y cada murmullo les recordaban que la maldición estaba viva y que la leyenda continuaría. Lucía susurró que nunca olvidaría esa noche, y Mateo comprendió que el miedo se convertiría en memoria permanente. La bruma cubrió de nuevo la ribera, y el eco del silbido quedó flotando en la mente de los sobrevivientes, como un aviso de que la historia nunca termina.